E ben, brave monde, bonsoir. Bonsoir a totes. Carèl, i a de monde. Abans de començar l'espectacle, me caliá belèu vos explicar perqué soi vengut, perque vosautres sabètz perqué soi vengut. Espèri, mès sabètz pas perqué ieu soi vengut. E ben, ieu soi vengut perque m'an demandat de venir. M'aurián pas demandat de venir, seriái pas vengut. Se soi aicí, o cal dire clarament, es un afar politic. E sabètz cossí son los òmes politics. Per davant, res. Mès per darrèr, te margan. N'i a que se son fach margar? Non, es un afar politic, es a causa d'aquela puta de sondatge. Sabètz que ara te fan de sondatges per aquò, per quicòm mai, e ara, aquel sondatge, sai pas se vos avètz vist, èra dins la Despacha, dins lo jornal, i a un mes, un mes e mièg, èra marcat Brufèl, qu'es una pichona vila. Non, non, avèm pas dit res, eh? Brufèl, èra marcat, es la comuna del departament de Tarn-e-Garona ont i a la pus fòrta concentracion d'intelligents. Te disi pas se los de la Guépia fasián la gula. Perque sabètz cossí son a la Guépia, se'n creson. Ara an una universitat, alòrs se conflan. E ben, s'es plan mai intelligent aicí. E alara es curiós, lo monde se demanda cossí lo monde son tan intelligents. Cossí podètz èsser tan, perque dise, sèm pas nombroses, mès puta n'i a que sèm intelligents. Se son mainats que qualqu'un qu'es aicí, qu'es nascut aicí, es encòra cinc o sièis còps mai intelligent qu'un professor de l'Universitat de Tolosa, que son pas totes de cons, eh? E ben, non, mès alara lo monde se demanda, son en tren d'estudiar los sabents sabents, perque sabètz que i a doas categorias de sabents. I a los sabents que sabon, çò qu'es pro normal, e los sabents sabents que sabon perque los autres sabon. Mas aquí n'i a pas gaire, eh? Alara, son en tren d'estudiar per saber se tota aquela intelligéncia es degut a l'altitud, a l'aiga o al vin. Enfin, sabon pas, cèrcan. Es aquò, m'empacha pas que se soi aicí, es a causa d'aquela puta de sondatge. Es a dire, me telefonèron los, perque los que me faguèron venir es una, enfin, son de monde que se meton ensemble per far, amb la subvencion de la comuna, çò que la comuna pòt pas far dirèctament. Alara, ieu, me telefonèron aquí. Me diguèt, lo comitat aquí, me diguèt: Padena, te caliá tornar a Brufèl. Ieu vòli ben, soi estat plan aculhit lo còp que venguèri, tornarai. Me diguèt: mas cal venir vite, vite, i a una urgéncia. I a una urgéncia? E de qué vos arriba coma urgéncia? Ara, sèm venguts talament intelligents que se per azard un jorn avèm besonh de véser una colha, sèm obligats de pagar per lo far venir. Alara soi vengut. E avètz aquí una colha professionala. Avètz aquí una colha professionala que vos demandariá, que vos demandariá, brave monde, de confondre pas amb un con ordinari. Perque pensi qu'a Brufèl de cons, si n'i a que capejan. Son de la Guépia. E per de qué i a de cons a Brufèl coma endacòm mai? Perque per èsser con as pas besonh de forçar. N'i a que son cons a la naissença. I a de dròlles que mème son pas nascuts, que talèu arribats, que la maire lo pren dins los braces. Oh, e ben, macarèl, tu, amb la mina que as, m'estonariá que ne fasquèsses un evesque. Es pas nascut, a dejà una mina de con. Te disi pas en venguent vièlh. Non, perque sai pas cossí es aicí, mès ieu, dins mon país, a Puèglaurenç, los dròlles, 2 ans, 2 ans, paure monde, 2 ans, se pisson encara dessús. I a lo papà e la mamà que lo prenon per lo menar a l'escòla, per far çò qu'on appelle la... Ah, i a de mots que son pus rebeluts que d'autres, sabes? La socializacion. Sabes çò qu'es la socializacion? Aquò vòl dire que puslèu que de far lo con tot sol a l'ostal amb la memè, va far lo con a l'escòla amb los autres. E ben, te pòdi dire que al cap d'un moment, lo tipe, al cap de 4 ans, es socializat, es socializat a fèt, a paur de res, pissa per la fenèstra, caga sus la taula, t'insolenta, es una vergonha. Per èsser socializat, es socializat, lo tipe, sabes? E alara, apèi te dison, aquò s'arrengarà a l'escòla granda, certainament. E coma se aquò s'arrenga pas, te dison al collègi. I a longtemps que siás pas anat al collègi, e ben, cal anar. Los mèstres gausan pas solament dintrar dins la classa, talament an paur. Son de putas de salvatges, aqueles dròlles. Sabon pas mai de qué ne far. Apèi te dison, s'arrengarà pus tard, a 14 ans, los mascles començan a galopar las filhas coma de bèstias. A 18 ans, i a lo jove que sortís la nèit coma un con, beu, coma un con, mena la voitura, coma un con, manja, coma un con, e coma a lo dret de vòte, vòta, coma un con. Ben. Ai pas fach 100 quilomèstres per venir a Bruxelles vos parlar de la conariá umana. Pensi onèstament que devètz aver çò que cal sus plaça. Uèi, ne vesi que, uèi, ne vesi aval que son inquiets, que me dison: e se un jorn mancam de cons? Imagina, te desrevelhas un matin, pas un con. Pas de souci. Lo con demòra. E alara an fach d'estudis, los sabents sabents. Sabes, los sabents que sabon perque los autres sabon. E ben, d'après los estudis que venon de far, e atencion, sèm pas que lo 12 de janvièr. E ben, lo resultat l'an balhat ièr. Semblariá que aquest an, aquest an de 2007, los cons de l'an que ven son dejà arribats.